Anggota DPRD Banjarmasin menilai adanya pembiaran dari pemerintah Kota Banjarmasin atas proyek pembangunan gedung parkir di Duta Mall Banjarmasin, lantaran pembangunan gedung 11 lantai tersebut terus berjalan tanpa mengantongi izin mendirikan bangunan. Proyek pembangunan gedung baru peparkiran Duta Mall tersebut sudah melanggar dua peraturan daerah. Anggota DPRD Banjarmasin menilai adanya pembiaran dari pemerintah Kota Banjarmasin atas proyek pembangunan gedung parkir Duta Mall Banjarmasin. Lantaran pembangunan gedung 11 lantai tersebut terus berjalan tanpa mengantongi izin mendirikan bangunan. Anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 8 November 2019, meminta pemerintah kota bisa bersikap tegas dalam menyikapi pelanggaran yang dilakukan pihak Duta Mall karena dinilai tebang pilih dalam menjalankan aturan. Pemko Banjarmasin diminta Dedi Sopian untuk mengacu pada peraturan perundang-undangan yang berlaku. Menurut politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini, bila proyek pembangunan gedung baru peparkiran Duta Mall tersebut sudah melanggar dua peraturan daerah Banjarmasin, yaitu Perda Nomor 15 Tahun 2012 tentang izin mendirikan bangunan, wan Perda Nomor 5 Tahun 2013 tentang rencana tata ruang wilayah Banjarmasin. Bahkan Dinas Penanaman Modal Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin kada bisa mengeluarkan IMB lantaran terganjal status rencana tata ruang wilayah, dikarenakan lokasi pembangunannya diperuntukkan bagi permukiman. Akibat adanya pelanggaran Perda RT RW tersebut, akhirnya berdampak fatal yang mengakibatkan rusaknya rumah warga di sekitar pembangunan gedung tersebut. Komisi 1 DPRD Banjarmasin, ujar Dedi Sopian, kembali akan memanggil DPMPTSP, Satpol PP sebagai penegak perda maupun instansi terkait lain untuk menindaklanjuti pelanggaran ini. Ini kan kita perangkatnya jelas bahwa di pemerintah kota itu ada SKPD sebagai penindakan. Penindakan kan ada di ranahnya Satpol PP. Tinggal kembali kepada pemerintah kotanya saja lagi, apakah mau melaksanakan sesuai dengan peraturan daerah kita, ataukah mungkin saya tidak tahu juga nanti kelanjutannya seperti apa. Tapi dari Komisi 1, khususnya saya pribadi, saya sih maunya siapa pun yang berinvestasi di daerah Kota Banjarmasin, ya itu harus mengikuti aturan perundang-undangan yang berlaku di daerah kita.